NSCN GPRN Niki aru Government of India majute ceasefire agreement khotom hua por aru 1 sal nimite extend kurishe. September 7, 2022 pora September 7, 2023 tak nimite extension hoishe. Naga political jhamela opor ekta solution anibole mang kuri kena Central Nagaland Student Association pora Dimapur laga main city jaga khan te poster campaign launch kurishe. Election nohoi kena solution opor dhyan dibole etu campaign ayojon kurishe. Mon Town te September 9 puzur 6 baji pora sham 6 baji tak nimite sob dukan khan bon kuribole ase. Market area te extortion, donation aru harassment bishi choli thaka opor Mon Civil Society pora bandh ayojon kuribole ase. Janta laga awaz hobo koi kena Nagaland laga first community radio station 90.8 FM Hotel Shanti Dimapur te inaugurate kurishe. Orphanage Home, Ganesh Nagar, Faith Ministry Society pora class 6 student Khakwang chief guest thakishe. Nagamese actor Bose Meren bi yate radio jockey hobole. Congress Party laga Bharat Jodo Yatra shuru hua 2 din hoishe. Rahul Gandhi pora padyatra shuru nakura agote Bharat Yatris laga campsite te desh laga janta uraishe. Etu yatra to 5 mohina bitor te 12 state aru duita union territories cover kuribole ase. So, moike Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Robinya Lama, aru apna sai ase NLTV News Now. Ahibi samachar details pora puribo. NSCN GPRN Niki aru Government of India majute Wednesday din ceasefire agreement to aru 1 sal nimite extend kurishe. September 7, 2022 pora September 7, 2023 tak nimite extension hoishe. NSCN GPRN Niki CFSB team supervisor Abel Zingru Tuer pora delegation ekta loi kena New Delhi te centre logote ceasefire extension pact sign kurishe. Delegation to Monday din Delhi jaishe aru centre laga official khan logote itu ceasefire extension opor meeting kurishe. Naga political issue opor ekta solution anibole mang kuri kena central campaign launch kura laga asol maksad to hoile solution over election laga opor press kuri kena rakha laga ase. CM Rio pora lead kuri kena delegation khan Delhi te Naga political issue opor settlement nimite final push kuri kena ja homai te CNSA president pora janaishe, leader khan pora Naga janta khan laga awaz to PM Modi ke janai dibole umid kuri ase. President pora aru koishe, leaders khan pora khobor bhal anibole umid kuri ase. 2018 election campaign te leaders khan pora ki wada dishe, itu to pura kuri dibole CNSA president pora leaders khan ke political will to demonstrate kuribole janaishe aru Naga issue opor solution ekta joldi anibole mang kurishe. President pora aru janaishe, CNSA pora campaign to Thursday DB rakhibo aru alag alag jaga te banners khan lagai kena jabo. Mon Town te September 9 puzur 6 baji para sham 6 baji tak nimite sob dukan khan bon kuribole Konyak Union Mon Branch para janaise. Market area te jua bishi din para extortion, donation aru harassment choli ase. Etu khilaf khara kuribole Mon Block Civil Society para bandh ayojon kuribole ase. KU para bandh to bhal para jabo nimite Mon Area Student Union aru Mon Town Student Union khan ke volunteer kuribo binti kurishe. Etu logote union para jide kunba dukan etu bandh laga khilaf jaile tai khan opor kadam uthabo koi kena khobor janaishe. Taxi driver khan tai khan laga parking park alag alag jaga te traffic jam nohobole kisim kisim karon para passenger khan ke na uthabo koi kena koa opor janta khan khushi na hua janaishe. Etu mamla opor NLTV para All Nagaland Taxi Association President GC Vitio Solo logote jai kena kotha patishe. ANTA president para koise, association laga motto to service to the public ase, aru enika complaint nahibole drivers khan ke warn kuri kena ase, koi kena bi janaise. President para janaise, Kohima sheher te taxi to 1500 opor ase, aru tai khan sorkar phane para taxi park kuribole laga jaga de. Hoile bi, hodai sal taxi permit dia karon taxi bishi hoi jai ase, koi kena bi janaise. President para drivers khan eve teasing kuri opor te bi koise ki kun public ase aru kun driver ase najani jai. Itu karon association para drivers khan ke badge ID card issue kuri kena ase koise. Aru janta khan eve teasing nohoile bi ki ki digdari samna kurile ANTA helpline number te complaint dibole paribo. Aru kun drivers khan inika jhamela te thake, itu khan opor action lobo koi kena janise. President para aru janaise, tai khan taxation laga digdari bi bishi pai ase, aru ANTA members khan ke suraksha te rakhibole administration logote bi coordinate kuri kena thakia janaise. ANTA president para taxi tracking aru GPS laga opor te bi highlight kuri kena koise, association para paria tak sob taxi te GPS halibole koshish kuri ase, aru 2022 te to itu kam khotom kuribole akha ase, koi kena bi janaise. President para janta ke awareness di kena koise, RTA para taxi laga bhara khan bi sob di kena ase. Aru kun drivers para RTA rate laga opor te bhara mangibo, itu khan ke action lobo. Aru janta khan ke ANTA helpline te complaint dibole janaise. Itu kotha viral hoina ami voice message patha la tu public la phale para ami khan complaint bishi ahina ase. Itu complaint tu regarding itu parking, like parking para ekta parking te jabo, nohole bi gari jam ase. Gari jam ase koine din bhar rukhi jai, itu karne jabo naparibo, ina la complaint bishi ahia karne ami taxi drivers khan ke warn kuri na ase. Enaka nokuribo, ki karne ami khan la motto tu service to the public ase. Itu karne itu warn kuri na ase ami. Ami khan itia within Kohima town, local taxi te around 1500 plus ase. Aro itu regarding this taxi gari jam khan la ki ki khan tu ami khan government administration phale para allotted parking thake. Aro taxi permit tu every year issue hua ase. Itu karne taxi bi bishi bishi tu hoi jai ase. Aro regarding this eve teasing la tu ami kobo mon thake tu ami khan drivers khan kun driver ase, kun public ase najani jai. Itu karne itu bar ami taxi drivers khan ke tangka la badge, ID card, ID card itu issue kuri na ase, aro itu compulsory ase. To in every stand taxi driver khan itu badge tu cholai na thakibo. Aro enaka incident happen kuri ne apuni khan ke kunba face kuri ase koile tu ami khan la ANTA helpline di kena ase. Itu helpline te phone kuribi. To ami khan itu particular person kun ena kuri ase itu khan ke action loi dibo. Aro regarding this, bacha kunba gari khan chola ase, nohole driver license nathaki ne taxi driver chola ase, ena tu ami khan la association te tu ami khan bishi strict ase. Itu ID card, ANTA la ID card issue kuri aro ami khan driving license sai. Driving license sai piche te ami khan ANTA la ID card issue kure, aro drivers khan bi tang la behavior khan bi sai kena ami khan issue kure. Ami khan taxi association tu bishi Nagaland te first community radio station 90.8 Hill FM inaugurate kurishe Telzadin Hotel Santi Dimapur te. Launching ceremony te chief guest to Orphanage Home Ganesh Nagar Faith Ministry Society para class 6 student Khakwang thakishe. Community radio station khula laga asol maksad to janta khan laga awaz hobole, society te chuli thaka digdar highlight kuribole, local talent aru business ke promote kuribole, zaruri khobor janai dibole, community ke inspire kuribole, aru ahibole din bhal banabole. Hills FM laga overall mission to community ke empower kuribole aru development anibole ase. Nutun khula community radio station te personal one-to-one interaction kuribole platform pabo studio pora. Tai khan pora janta khan sob ke kiba kibi share kuribole thakile Hills FM laga social media page pora janai dibole binti kurishe. 20 June pora Hills FM te kam kuri kena age loi jabo. Aru etu logote veteran actor Bose Meren bi ekta radio jockey ase. 90.8 Hills FM, the first community radio station in Dimapur and the first in Nagaland initiated by an NGO. We are one of the first of a kind, and our community radio station is open to all. We want to invite everyone, every community, young, old, it doesn't matter. We invite you to come here and be a part of us. We also have programs such as disability talk, mental awareness, a segment on Noi entrepreneurs. So basically, this is where you get to know prominent entrepreneurs, and then, you know, you get to, and then we also have another segment where you get to listen to artists from Nagaland and then, of course, from beyond as well. 90.8 Hills FM. All Nagaland Adhoc Teacher Group 2015 batch to tai khan laga andolon Thursday din shuru kuribo thaka to 20 din nimite defer kuri dishe. Principal Director School Education para binti kura po ANATG para itu faisla loishe. Itu 20 din rukhai kena thaka to September 24 te khotom hobo. Jidi department aru sorkar para September 24 agote bhal jawab nadile, ANAT to andolon aru shuru kuribo koishe. All Nagaland Junior Engineer Association to September 12 para shuru kuri kena 6 din nimite kala badge lagabole ase. Junior engineer khan laga career progression opor action naula karne tai khan to sorkar khilaf andolon kuribole ase. Association koishe tai khan bar bar sorkar ke representation bi dishe, kintu eku jawab aha nai. Sorkar para Nagaland Engineering Service Rule inika banaishe ki Group B engineers cadre khan to sub divisional officer post te thik samai te promotion napai. Bishi members khan ekta promotion bi napai kena retire hua bishi ase, aro kunba promotion napai kena retire hobole ase. Etu opor mon khushi nathaka janaishe aro koishe tai khan laga second stage andolon to casual earn leave form te hobo. Anjia para andolon kuria samai public khan kiba dukh samna kuribo pare, etu karne maaf kuri dibi koi kena bi janaishe. State Assembly election naha agete Naga political solution ke samadhan anibo nimite CM Rio aru Nagaland para legislator khan National Capital te jai kena ase Home Minister Amit Shah ke log pabole aru Government of India ke final push dibo nimite koi kena jani paise. Khobor hisab te Rio para Assamese counterparts aru North East Democratic Alliance convener Himanta Biswa Sharma ke log paise Delhi naja agete. Delegation khan para PM Modi ke log pabo nimite PMO logote appointment bi loise koise. Jani thaka nishina Parliamentary Committee Naga political issue para four point resolution bi pass kuri kena ase. Core Committee of the Parliamentary Committee laga delegation te Deputy CM Y Patton, UDA Chairman T R Zeliang, UDA Co-Chairman and NPF Leader Legislative Party Kuzholuzo Azo Neinu, aru NDPP, BJP aru Independent para kunba legislator khan shamil ase koi kena bi janise. Deputy Chief Minister Yanthungo Patton para Wednesday din President Droupadi Murmu ke Rashtrapati Bhavan te log kurise. Etu samai Patton para Murmu ke tai desh laga sobse ucha post te uthibole poila tribal hua por badhai dise. Etu meeting te Pradesh laga manu khan laga concern khan opor bi kotha kurise. Etu logote Murmu para tai president laga post nimite election te khara kura samai Pradesh laga manu khan tai ke morom di kena modot kura karne mon khushi janaise aro dhanyabad dise. State government laga women employees khan ke kam te sexually harass kura laga complaint khan ahia sabo nimite Nagaland sorkar para six member complaint committee ekta constitute kurise. Etu complaint committee tu Sexual Harassment of Women at Workplace Act 2013 laga provision under te set up kurise. Etu committee laga chairperson tu Higher and Technical Education laga secretary Hokuli Chishi ase. Government laga notification ekta te janaise, complaint committee para sexual harassment laga victims khan laga complaint receive kuribo aro mamla opor sabo nimite inquiry khan jabo. Etu ekla nohoi kena committee para awareness campaign khan rakhi kena maiki employees khan laga rights nimite awareness create kuribo. Personnel and Administrative Reforms Department ke committee para complaints laga details loi kena ekta annual report submit kuribole janaise. Sorkar para aru janaise, council to ek saal bhitor te duita meeting rakhibo. Driver ekta mudu khai kena ghumai thaka news opor te khobor ahishe. Mokokchung police pra driver kun pra mudu khai kena Dimapur pra Mokokchung jai thakishe, sumo cholai kena tai ke dhurishe koi kena janishe. Sumo number tu NL02T 2111 ase. Police pra koishe driver ke giraftar kurishe aru investigation aru necessary procedures chuli ase koi kena bi janaishe. Khobor hisab te case tu IPC aru MV Act te darj kuri kena ase. Jani thaka nishina 6 September 2022 din te Dimapur pra Mokokchung jai thaka sumo ke passenger khan pra Khatkhati Assam te rukhaishe driver nisha thaka nimite koi kena bi jani ase. Directorate of Fire and Emergency Services Nagaland para Sub District Headquarter National Building Code NBC 2016 Part 4 Fire and Life Safety, Building, Churches, Hotels, School, Colleges, Government Offices, High Rise Buildings opor te identification aru inspection shuru kuribo ase. Itu kotha toh IG Fire and Emergency Service Nagaland, Nilasa Sopfu pra Pradesh laga Sub Deputy Commissioner ke janai dishe letter pra. Jania thaka nishina, Directorate of Fire Emergency Services pra itu sal March mohina te sob government departments, high rise private buildings ke fire safety install kuribi koishe, offices aru buildings te NBC Part 4 2016 laga hisab te fire hazards aru incidents khan nohobo nimite. Department pra duita basis fire fighting training, fire safety audit aru inspection program bi Sub District Headquarter te June 20 pra 21 te loishe koi kena bi jani ase. Superintendent of Police Mokokchung laga office chamber te Wednesday din tinta police personnel khan ke felicitate kurishe. Felicitation to Superintendent of Police Mokokchung Aotula T Imchen para kuria janishe. Police personnel khan to DGP Silver Disc pa laga naam para khushi mania kena felicitation program rakha janishe. Etu award to police khan mon di kena crime detection, dedication aru joldi janta khan laga case te kam kuria por dia laga ase. Tinjun recipient to OC Women Police Station, Mokokchung laga Inspector Imli Chila Pongant, UBI ASI S Limawati PS1 aru ASI Jongpong Nungsang, Tuli Police Station, tai khan thakishe. District Sports Council Tseminyu para Wednesday din Nagaland Olympic and Paralympic Games 2022 te medal jita khan nimite felicitation program ekta Tizu Hotel Songsa te ayojon kurishe. Deputy Commissioner Tseminyu aru DSC Chairman Dr. Zasikwele Chusi para special guest thakishe. Etu logote Extra Assistant Commissioner Tumban Tangloi, Superintendent of Police Kangchang Kumar Kantpal, Additional Deputy Commissioner Longasend aru DSC members khan bi shamil thakishe. Players khan ke badhai dishe aru DC para medal jita logote coach aru managers khan ke citation aru award khan bi dishe. NOPG 2022 te Tseminyu district to duita silver aru tinta bronze hasil kurishe. Shamator Battalion Assam Rifle para Wednesday din Teachers Day mania laga opor te aru football legend Talimeren Ao laga 24 death anniversary 13 September te manibole thakia homai Government Middle School Shamator laga school football team ke football kit khan donate kurishe. 14 Assam Rifle laga commandant para event te youth khan ke jivan te sports laga zaruri opor kotha patishe. Organizers khan para event te sport kits donation dia laga maksad tu hoile inclusive aru fit society thakibo nimite thakishe. Locals khan para battalion laga initiative aru tai khan mazbut nation building te constructive thinking aru positive attitude ani opor khushi janaishe. Duita unidentified lash jua 2 din Dimapur te paishe. September 6 te railway station gate Dimapur flyover bridge niche ekta 55 para 60 sal majote thaka manu ekta kameez nalagai kena blanket uri kena muri kena paishe. Bhuk aru dehydration para mura hobo nishina ase koi kena bi jani ase. September 7 te supermarket marketing shed Nagajan Junction te aru ekta 40 para lui kena 50 sal laga mota muri kena thakishe. Sa hisab tai to bhikari hobo nishina ase aru tai bi bhuk aru dehydration para mura hobo koishe. Police koa hisab tai jun bi non local ase, legal formalities sob pura kura piche te lash ke post mortem examination aru pehchan ulabo nimite Dimapur District Hospital morgue te loi jaishe. Desh te Onam manai thaka opor Governor Professor Jagdish Mukhi para tai laga badhai aru prarthana janaishe. Prime Minister Narendra Modi aru President Droupadi Murmu bi Twitter te Onam salam janaishe. Governor koishe Onam to ekjon ekjon majote morom, bara bhai, rishta aru jati majote shanti thaka laga nishan ase. PM Modi aru President Murmu para Onam laga naam para moi khan laga society te milap laga atma aru barabo dibi koi kena akha kurishe. Onam to Kerala te thaka manu khan aru khas kuri kena Malayali jati khan para dhum dham para manai. Nagaland laga under 14 team para Wednesday din chuli thaka Subroto Cup laga first match te Goa ke 2 by 1 goal para haraishe. Etu cup to itia New Delhi te chuli ase. Nagaland laga team to Greenwood Higher Secondary School, Dimapur laga student khan ase. Itia Pradesh laga team to Indian Public School Conference laga samna kuribole ase Group F match te. Group te itia Nagaland logote Haryana ase aru best team para quarter final te jabo. Etu cup te winners aru runners up khan karne 23 lakhs opor inam ase. Final match to September 15 te hobole ase. Assam laga legendary singer Bhupen Hazarika laga 96 birth anniversary opor Google para tai laga doodle banai kena manaishe. Hazarika to doodle te harmonium bajai thaka dikhishe aru etu to Mumbai based guest artist Rutuja Mali para banaishe. Hazarika to musician, singer, poet, filmmaker aru lyricist bi thakishe. Etu ekla nohoi kena 1967 para 72 majote tai Assam Assembly te MLA bi thakishe. Music aru culture te bishi khas aru ehem contributor kura opor Hazarika zinda thaka samai Sangeet Natak Akademi Award, Dada Saheb Phalke Award, Padam Shri aru Padma Bhushan paishe. Etu logote sal 2019 te Hazarika mura pichete tai ke Bharat Ratna bi dishe. Hazarika to November 5, 2011 te tai laga akhri saas loishe. Tripura Police para Agartala te duita location te raid mari kena 26 Bangladeshi immigrants ke giraftar kurishe. Jani paishe etu 26 immigrant to Agartala te illegally taxi thaki thakishe aru jua 3 hapta te kanun kam bishi te involve thakishe. 16 immigrants to Agartala laga Rajnagar area te giraftar kurishe aru 10 ta immigrants ke to city laga Ramnagar area para giraftar kurishe aru thana te loi jai kena ase. Tripura Police para aru janaishe Agartala te gang operation ekta chalu hoi thaka dhuribo nimite investigation shuru kurishe. Congress Party para tai khan laga contact program Bharat Jodo Yatra shuru kuri kena 2 din wala hoishe. Rahul Gandhi para Padyatra shuru nakura agete Bharat Yatris laga campsite te national flag hoist kurishe aru Rahul logote mili kena Kanyakumari para loi kena Kashmir tak 3570 kilometer journey te hissa lobo. Rahul Gandhi para Padyatra to 118 Bharat Yatris aru alag party leaders logote mili kena Agastheeswaram para shuru kurishe. Etu March para 5 moina bhitor te 12 state aru duita Union Territories cover kuribole janaise. Etu yatra te hissa lobo nimite 50,000 citizens para register kuri kena thaka jani paise. Kerala te September 11 din punchia pichete Kerala te 18 days nimite berabo aro September 30 din te Karnataka punchibo. Jani paise Rahul para lead kuri kena Congress leaders khan Thiruvananthapuram, Kochi, Nilambur, Mysuru, Bellary, Raichur, Vikarabad, Nanded, Jalgaon, Indore, Kota, Dausa, Alwar, Bulandshahr, Delhi, Ambala, Pathankot aro Jammu te berabo aro March to Srinagar te khotom hobo. Prime Minister Narendra Modi to Thursday sham 7 baji te Kartavya Path India Gate te thaka inaugurate kuribole ase. Etu path to poila Rajpath thakishe aru etu to takot icon laga icon thakishe. Kintu itya Kartavya Path te shift hoi kena public ownership aru empowerment opor ekta example dibole ase. Itya etu path te sundur landscape birabo para lawns, refurbished canals nishina aru alag bishi development kurishe. Maharashtra laga Hemant Pawar koi kena ekta manu para misa kotha koi kena tai Andhra Pradesh te MP laga personal assistant ase koishe. Aru Home Minister Amit Shah Mumbai te ahia samai tai laga security breach kuria karan Mumbai Police para tai ke giraftar kurishe. Accused Hemant Pawar ke Malabar Hill Police Station para Monday din giraftar kurishe aru court para Tuesday din 5 din nimite police custody te loi jaishe. Police laga hisab te accused to Maharashtra Chief Minister Eknath Shinde aru Deputy Devendra Fadnavis laga ghor bahar te bi dikhishe. Aru tai Ministry of Home Affairs laga members ase koi kena birai thakia janishe. Amit Shah laga duita event te bi itu manu ke dikhia janishe. National Investigation Agency para Wednesday din Naxal terror funding case laga mamla opor te panchta location te raid marishe. Etu raid khan to Bihar laga Jehanabad, Gaya aru Aurangabad district te marishe. Jani paishe etu terror financing network to CPI Maoist cadre aru Bihar laga Magadh region laga overground workers khan para operate kure, kintu ekta banned terrorist organization ase. NIA para raid marate evidence aru documents khan paishe aru etu laga mamla opor te case chalu hoi ase koi kena agency para janaishe. Sidhu Moosewala laga para Balkaur Singh Sidhu opor te muria dibole dhomki dia karan Mansa police para ekjon manu ke Jodhpur para giraftar kurishe. Kalatkar para Balkaur Singh ke dhomki to email para dia janishe. Khobor laga hisab te Kalatkar to Mahipal laga naam para janishe. Dhomki dia laga maksad to Mahipal para social media te AJ Lawrence Bishnoi laga naam para page khulia te followers barhabole karan thakia janaishe. Mamla opor te judge jai ase koi kena police para janaishe. Central Sarkar para Wednesday din Pradhan Mantri School for Rising India scheme under desh te 14,500 school banabole center para rupees 27,360 crore approve kurishe. 5 saal nimite total project te center laga share to rupees 18,128 crore ase. School selection process nimite tinta stage thakibo. Delhi Chief Minister aru AAP National Convener Arvind Kejriwal para Thursday din Haryana te Tiranga Yatra rally lead kuribole ase. 2 din nimite Kejriwal Wednesday din Haryana punjishe. Punjab Chief Minister Bhagwant Mann para tai ke assist kuri kena ase aru Tiranga Yatra to Kranti Chowk, Adampur, Hisar para shuru kuribo. Kejriwal para Adampur Mandi te rally ekta ayojon kuribole ase. National Eligibility cum Entrance Test UG 2022 exam result to Wednesday sham elan hoise. Medical entrance exam karne 17.64 lakh candidates thakishe aru tate Rajasthan laga Tanishka para top most rank te ulaishe. Delhi laga Vatsa Ashish Batra aru Karnataka laga Hrishikesh Nangbungshang Ganguly para second aru third te ulaishe. Desh laga top 50 candidates te 18 to maiki aru 32 to mota ase. Undergraduate medical entrance test to July 17 te loishe aru desh laga 497 sheher te 3570 centers te loishe aru 14 sheher to India laga bahar thakia janishe. NLTV News Now Samachar te samapti hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we